Апти, вистхила. Аса, аса, аьлла. АлхьамдулиллахӀ. Амин. Камера есть, Володя? А? Хорошие слова. Аллаху акбар, субханаллах, альхамдулиллах, ла иляха иллаллах, Аллаху акбар. Это самые хорошие слова. Это я знаю, что самое хорошее. Хорошее. سأتكلم العربية. العربية. بثلاث. بطلاقة. ХӀара ву чӀогӀа дика кӀант. Эр ву хӀара. Это очень красиво, ну, вот так переводится. Ну, короче, بطلاقة, это отлично, я буду говорить. Да, мне понятно. Законно буду говорить. КӀел вара. Ца эр ду боху сайчу. ХӀара чӀогӀа буй тухуш ву. Дера, дика кӀант ву. Ну, дера. Баьпках буй тухуш вуй? Я чорпеке? Чорпеке дика туху. Чорпеке, иштта туху, да? Чорпеке. Уй. ХӀун иштта, а? Иштта. Ма, цӀерш, вай мичара ду ма дийца. Касет карио да. Чор яьккхина. Объяснить деши, да? Цхьа объяснить деш хӀун. Ӏарби мотт буьйцуш ву и кӀант. Вуй те? Салават де ву, Ӏарби мотт дуьйцуш ву. سمع الله لمن حمده. Цхьа метр дисина чекхъяьккхийтар саркаси. Интернет чу кхоссачна. Архив. Интернет воккхий самазакъ. Просто бизман, да, саяхка. О, карьогӀуьйтуш кхиниш ма ю. Пальчик бу. Ца хууш. يعني نمشي من هنا الساعة 1.